Buddha. Tene Buddhas. Leyifunqa la Wi-Fi. Kunemigcwele 100. Umnoqethu nerana bakumi yabo. Ngijonga ndifuna unithengele noni. Ile way idrink yabo. Sonka. Yazi chinja yami sokuya yabo. Yini mfana? Buye nemali yami phela yabo. Shonqa, cela unithengele lapha e-shop la. 100. Hayi, sizophuma e-shop. Iye mfethu. E-shop. Yabuye mfethu yabo. Bana bang. Ngani la izithalele. Hey, Khathi man. Wena mfethu mfethu. Bola ebelithethe, bola ebelithethe. Sibula fika zidalele lezi. ngathi zanibalekezi ngibukilise nami mfethu Ayima kaloku. Ngafika ngamzungu ngazo iqheka sakudate. Kodwa Zethu. Siyakhika le way. Hayi ayakhika. Lona iyayayo wafa okwenu le Yima sifaka inhloko la kufundini. yabo Sifaka inhloko uzethu. akuse way makama. Hamba. awuzethu Thatha inhloko embi lapha. lahande wena Uthi ungalakhi. frati Yabo ku. Yale nani ngikhumbuza. Yekse. Nene yakho imali yami. Lanwana ndiyazi sakusebenza nayo apha lanwana mna. Awuyazi. Bendiyibuza igama uba yiyapi lanwana ngathi mandicela mayize ngikhapha lo ndityiwayo. Fondini. Andiyazi Ngenaphe lenwana mfethu ndiyithuma ngerandi. Idrink nesonka ndanabuyi neshintsha yami thini ngabuyi ngo. Khangela. Hayi, joya ngikhema simnenona yakho mfethu. Hayi, isonka. Idrink. Yayikho ngaleya ndifuna uthini. bafisa understand kushushu namhlanje ingcenye la You know that I'm bad, you better be scared. You know that I'm ready. This is my legacy, hunting the enemy. Better be running, you know that I'm coming. But in this stage, I never be tame. Salting my fan, just like stand. I know my man. I'm sure left, I'm sure right. Them head one fight, shot, go to the pound. I'm searching the time, I'm walking it down. I'm pulling it out, then I'm shot.